Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. O ni a sema tu mai ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika-23 ni siga ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. Qo nomuni itokani Vulici Vuravura. Alisi na itokani, ni bula vinaka. Eleanor Domoni na itokani, ni bula vinaka. Na bau tiko mada nomudrau Christmas tree. Ei! E cava? Vaka na Christmas tree mai Nausori sa cava. Christmas tree bula taki cava. Qo na ni vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani, dua na Christmas tree qo. Qo i sala tale ga. Au kauta tu ga mai qo na loma ni studio. Me mai vakayagataki tu, ra vakadecoratetaki tu kina na nodatou, ra bau vakavinavinaka mada ga. Vinaka. Qo na moving Christmas tree. Moving Christmas tree. O koya me tokari tale ga. O koya na keitou sa vakabula tale vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. O ni sema voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Nikua sa ika-23, sa vo e vica na siga mai Christmas. Dua ga na siga sa vo vei keda. O, dua na ka na. A vo ga dua na siga. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na sema tu mai na vakabula tale loma ni basi ni Lomaivuna. Ena igu Bula, bula vinaka. Isa Li, na kena draiva o Sinaunau. Ni sa bula vinaka. Vakavinavinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua. Basi tale ga ni Nepani, vei Volado na kena draiva, qo na basi ni DC's HF 786, na kena naba, na kena taya tale ga e Boro Vulavula. Sa dina. Ko koya e wili. Ei. E dua tiko beka na mai vola kena upeni. Au dau krem o yau. Vakacava na marama, vakacava na nomudrau weekend? Weekend, kemudrau na itokani, io, veiqaravi voli toka mai Nadi na mua ni macawa, vaka tale kina na noa i nodatou yasayasa ga qo kei Nakasi. Gone, sa vaka na kuliu. Sa dua na ka na ilavo tu qo vei na marama ni. Orai, orai. Ena vuku ni veikacivi ni kabani ko da caka tu kina. Na vu ni noda mai tiko se. Dina sara, na vale sara. Ke sega na cakacaka, e sega ni dua na veitokani tu vaqo. Ke sega tale ga o ira na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Dina sara. Vakavinavinaka tale vei kemuni na sema tu mai na live stream, na sala ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina. Qori. Ka ga dau caka. Right, na cava? Na itavi ga qaravi tu mai vale. O ni cuku tu, sivi tu na mukuru. Hey! Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na, o Siga Tabu tu mai vei? Siga Tabu tu ga i vale. Sa dina. Vata kei iratou na noqu matavuvale. Oi, na bogi, koya veiqaravi mai na 12. Ia. Na 6 na mataka, mai na 5. Au sa tukuna vua, lako i vale, tukuna vua, sega, keitou breakfast vata. Ia. Sa, ia. Ia, au via bitaki koya tiko. Ia. Via bitaki koya tiko. Ia, sa bitaki koya tiko. Vinaka vakalevu sara sema tu mai na mataka, na yakavi vinaka nikua, eso na vanua e mataka cakacaka tu. Io, veisivi tiko na gauna, veisivi tiko na gauna, so sara qai vakarau katalau qoka. Dina sara. Vaka tale ga kina keitou qo sa vovoleka toka vakayakavi. Qori, bogi levu tale ga ena so na yasa ni vuravura. Right. Vagolei tu yani na vakabula vei kemuni na wekada ni dau vata toka mai, ka ni dau vakamuria voli toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right, dua na turaga ni Rewa. Koya e yadra tiko ena Extra Supermarket. Biu mai na yacana ena Dredre Ga Mo Cegu. Na siga, sa rogoca o koya ni sa kacivaka yani na yacana. Ni sa vakabula yani vei koya. Bula vinaka turaga, turaga ni Moala mai Lau. Tukuna sara o koya, sa qai vo e dua na ka mo qai tukuna vei ira na marama ni Rewa niu galala tiko. Oi, lili. Vakabula tiko yani vei turaga tau, yadra bogi tiko ena Extra Supermarket qo i Laucala, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni yadra bogi, bogi, qo dua na supermarket sa calici dina. Dina. Vakanuinui vinaka tu yani, koya, tukuna o koya, keitou sa dau suka sara tiko na tini. O sa bau kua ni leqa, au qai dau kele mai na 11. Ya na pick up time ena bogi. Se vacava? Arega, arega, arega. O, voliti vuravura. Io. Au na vuravura kece tu kina. Au vei kemudou na veiwekani ni oti ga vaqo na Dredre Ga Mo Cegu, lai draiva taxi. Ni sa donu. Io, dau gole wale oti o makara. Levu na job dau pick taki. O, dau dau. Sega. Au tiko ni mi tara leqa Blanco, sema tiko mai o makara na kemuni. Sega. Na levu ni vanua e tu. Io. Na vanua ga, okay, e base tiko ga mai na vanua mai. Io, baleta na noqu taxi e base ga i kea. E base tiko ga mai o makara. Na vale sara ni kemuni na sema tiko mai o makara mai tavale Blanco. Au vakabauta ni vakarorogo sara tiko mai ena yakavi nikua. Ena loma ni nodratou waqa ni qoli. Na noa. Eratou a message tiko mai ni ratou tiko mai Makogai. Oi. Ena loma ni nodratou waqa ni qoli. Kavetani o Blanco, o Anania, o Mes, o Waqa, na yaca ni nodratou waqa na Tabua Cava. E vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O Blanco qo, o koya na gone qase mai na koro. Io, o koya sa tu qori Omkar. Sa dua na tiki ni qele Omkar sa lewa tu. Sa dina? Io, na dua tu na ni record. 11! A roko, eratou na rogo sara tiko loma ni waqa na sere me rogo, 12. Vakabula tiko yani vei tavalequ Blanco, na vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu me itokani ena yakavi vinaka nikua. O tiko i vei? O tiko qo, Mataka au na gole tale tiko i Yasayasa Vara. A baci qai. Ena vuku ni veikacivi ni cakacaka. Sa dina. Iko mo vaqo, mataka sa na liu tiko lomalagi. Io, lomalagi state makoi. Na mataka na qai lesuvi kemuni tale mai, namaka dua na italanoa lasa. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ia na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Vai, rogorogo vinaka na domo. Wele, wele, wele. Vakabula tu mada yani ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tale tu ga yani vei John Rembo. Bula vinaka. Qo veiqaravi tiko ena LTA ena FNPF Plaza. Sa dina. Na vakalevu sara na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilala qo, vakabula mada i Amerika, Amerika, Amerika. O ratou na Wong Wong, e. Ia, vakabula tiko yani vei kemudou na vuvale na Wong family, a sema toka qo mai Sacramento, mai Amerika, vei Charlie Wong kei na marama na watina o Teresia Wong, ratou a tiko vagade qo ena noda vanua, ka ratou sega vakadua ni dau calata na sema mai se na duavata mai ena Dredre Ga Mo Cegu. O ratou baci marau tiko qori mai Howell Road, ni ratou rogoci kemuni tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula mada vei ratou. Dou bula vinaka na sema voli tiko mai qori Howell Road. Right. A vakabauta ni sa baci vakabutari toka beka qo na ivakayakavi totoka. Io. Au suka ga qo sa vakatotolo sara ga i vale baleta mo lai. Na nomu domo cake. Ni sa tiko na bogi levu. Io. O, sa dou sa vatu ya, sa tu na bogi levu, ni bogi tale. Au lako ga, au lesu tale mai. Vakabula mada ga vua na vei iratou na liga ni veiqaravi mai ratou sema sara toka mai San Francisco. Qo ka na rara ni waqavuka levu mai San Francisco, vei Naibuka Vulaca kei Pate Laliqavoka, vakanuinui vinaka tu yani, ka vaka tale ga kina vei iratou na itokani liga ni veiqaravi ratou duavata toka mai na vanua levu Amerika. Right. Ena siga vinaka se na yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani ena Nuitaka Place mai Waimaqera mai Taveuni. Vakabula tale vei marama tau Mita Signa. Bula vinaka, bula vinaka marama tau. Tabasaka tiko na yaqona e levu, e levu, e levu. Dua na vesu waka ya. Vakauta tu mai o marama tau me mai tovolei. Toro au sega tale ni qai veisolia tale vei dua tale me tovolea. Au a solia ga yani qo me tovolea o Voliti Vuravura. Sa dina. Baleta ni o yau vaqara tiko iko na kena tabili na. Na nona, au vaqara tiko na kena tabili. Ni sega ni dua na tabili au raica rawa me yasayasa mai na dawa. Io, koya sa na qai lai sotava na tabili me na. Baleta na nona sega ni turaga, o iko qai vaqara tiko na tabili. Sa kavia, sa oti na. Kevaka mo drau vakarorogo mai na retio na siga levu na noa, mo drau rogoca na noqu vunau. Oi. Mo a kacivaka ga na retio ni o vaqara tabili. Sega, e, vakabula tale vei Mita Signa, kei kemudou kece sara na. Bula vinaka marama tau. Qori mai Waimaqera, Nuitaka Place, mai Taveuni, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Io, kemudrau na itokani, vica tiko vakavica na lako tiko qo ka yasayasa vara, da raica tiko na levu ni vakacala ka yaco tiko na noda gaunisala. So na gauna keitou a biubiu ena mataka lailai keitou rawa ni sotava e tolu, va na vakacala ka e gaunisala. Bera ni keitou qai yaco tiko yani i Nadi. Dua mada na itatau vei ira na draiva ena gauna osooso qo ka. Sa matata tu ga na itatau, kevaka ni dau rogoca na noqu veikidavaki tiko ena vuku ni siga ni sucu. Ena male sa na rogoca tiko kina, kevaka o sa gunu, kakua ni draiva. Kevaka sa draiva, kakua ni gunu. E rawarawa sara, very simple. Baleta ni levu sara ga na coqa e yaco tiko qo. Io. Yaco tiko ga na dela ni mateni, e? Dina sara. Io. Dua na mataka na noa ya, dua na rental car mai Talinaua. Koya e coqa na signboard, na signboard mada ga koya e sema, e pekitaki. E sema. Na signboard levu ya ni Talinaua. Na semasema kece ya, era tuka ka talitali kece ira. Ni coqa koya na rental, sa vaqo. Na sausaumi levu mai na koro. Ni na saumi na damage ya. Na bond, e sa na qai musu tale na nona bond. Oti ya ke qai sivia tale na nona sau ni damage. Na over tale na nona sausaumi. Sa kerekere. Veitalia mada na sausaumi. Qarauna mada ga na noda bula. Dina sara. E sa vo ga qo e dua na siga, na draiva na bogi nikua, na draiva na siga ni mataka, maroroi tiko na bula me yacova na siga. Sa cava? Vakabibi mada kevaka o draiva tiko, e tawa tiko na nomu, me vodo tiko na pasidia, e? Dina sara. O iko ni sa draiva tiko, sa vaka sara ga na pailate. Na nodra bula e sa tiko sara ga ena qeteqete ligadra na draiva, e? Dina sara. Gona, veigauna taucoko draiva, ko ni nanumi iko ga, nanumi ira tiko na lewe ni nomu pasidia. Na vakamacala ga ni raici ni ovisa tu. E kena taucoko ya. Na nona maca sa tiko mai vana, o tale tiko mai, ko tiko mai vana DDC ni PSV. Vakamacalataka sara tiko ga koya e soli vuli tiko vei keitou na siga ya. Ni o draiva tiko, nanuma tiko, kua ni nanuma ga na nomu bula. Dina. Nanuma na nomu bula, nanuma na nodratou bula na nomu veitinani. Dina sara. Nodratou na nomu veitamani. Kevaka sa yali o iko, o cei me na qai raici iratou? Kena ibalebale mo qarauna sara vakavinaka na nomu vakau lori, ena gauna cava ga qai iratou mai vakasalataki tiko mai ne. Draki soso, e dodonumaka tiko. Dina sara. Vakamalua, cici tiko mada ga ena totolo vakarautaki vei. O na yaco ga, e? O na yaco ga. Vakarau ni vinaka tu yani vei kuni vakai dua noqu qase mai na koro ya. Sa, e na yalomatua, yalomatua ni tu va na koro. Io. Rau gole rau vata kei noqu brother qase. Rau a gole rau dau neitou tikotiko vagalala, na vakabula tu yani Wainivilimi. Io. Kele sara na motoka, noqu brother qase, kele sara, draiva tiko, kele sara na motoka. Rau takoso i tai, i wai, me rau laki raica na dua va na koro, va na tikotiko vagalala ya. Oti sa tukuna sara mai, sega, o koya tiko tale na tikotiko vagalala i sa na kadua. Mai va na tikotiko vagalala ga rau tiko kina ya. Rau takoso tale i tai, i wai, rau sega ni gole tale mai va na lori. Rau gole, ratou lai veitalanoa. O rau mani sega ni muri lesu tale mai va na koro, va na tikotiko vagalala ya, me rau, o rau qai muria ga mai na gaunisala. Me yaco ga mai dua na boso gaunisala ya, me yaco ga na gaunisala, ko lako sobu mai na koro ya. Kele tiko ya na lori. Sega ni bera sara noqu brother vei koya na qase qo. Oi, qori, qori na ki. Rai dira mai na lori, me vosa mai na koro. Rai dira mai na lori. Qo loma ni wekaqu. Sega ni bera ga o qase ya. Waraki o bukutaki. Eda na yalomatua ni tu va na koro, e? Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na liga ni veiqaravi ni ovisa kei na LTA na nodratou yadradravaki tiko na noda veigaunisala. So na gauna, da qai vodo tiko mai sa da rogoca na vosa kudrukudru nodra na draiva ena vuku ni kena oso tiko mai na gaunisala se kiu. Qo ka ra cakava tiko ga na nodra itavi na liga ni veiqaravi ena tabana ni ovisa, ena vuku ni noda taqomaki na lewe ni vanua. Donu vakavinaka sara ga. Rogoca ke sa sega nomu laiseni, kakua ga ni draiva, de na qai bukutaki. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Zero Mites, quality products of Punjas Biscuits. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vodo tale au Mika Qalobula. Alisi Naitokani. Elena Domoni Naitokani. Na vale sara sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, levu ra sa suka tu na cakacaka. Dina sara. Ra sa suka tu na job, ra vakawari tiko e vale. Traffic jam tiko na gaunisala. Dina sara. Keitou sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Ena kena vakabutari tiko ni vakayakavi totoka. Dina. Mai. Ena vuku tale ga ni so sa ra suka totolo nikua. Dina sara. Ena vuku ni kena vakayagataki na vica na siga qoka, vica na yawa qoka, ena vuku ni kena qaravi na volivoli ni siga ni sucu. Donu. So sara tale ga kina qori. So tale ga era sa nakinaki tu mera suka qo na cakacaka, sa ra vakatotolo tiko mera suka, baleta ra lako i dela ni yavu ena vuku ni laki marautaki na siga ni sucu. Kemudrau na itokani. Au nikua sa qai marau, au a vakaraitaka toka na vakacabisiga. Io. Ni sa qai out mai na noda tou roster. Dou sa raica se sega? Au raica. Au raica na yacamu. Christmas clear. Boxing Day clear. Au sa tukuna vei atu. Au mataka Australia. Sa dina. Ko na kuni gole Australia. Baleta ni dau maca dola koro, toki ni dola koro. Maca mai Australia, toki New Zealand. Ia marautaka ya. Se bera tiko ni tuvani na vanua me keitou na gole kina. Na suka na yakavi qo keitou na qai lai veitalanoa. Se vei na vanua me keitou na lai marautaka kina na siga ni sucu. Ena yabaki qo. So se qo se mera nanumi na sere, no? Ia, vakabula mada vei iratou na veiwekani eratou dua vata voli toka mai qo ena High Tower, keirau kei na Pasidia o tamai Keresi kei tamai Tai. Io. Keitou lologo tu yani mai Igiladi. Right. Sa cavi neitou vasu Anasa Vukunisiga. Io. Gade tu yani Viti me lai vakamau. Right. Sa. Dou bula vinaka na mataveiwekani dou dua vata voli mai. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara, e? Donu, bula vinaka sara. Bula vinaka, lesu tu ga mai qo mai Denarau. Io. Sega ni dou calata na nomudou porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakaseavu ni oca ni oti mai na qaravi tavi. Vakabula tale vei kemudou kece sara na staff mai Denarau, ena veioteli ni saravanua ni sema tu mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani, iko na siga ni sucu vei? Siga ni sucu, siga ni sucu, vanua ni cakacaka, ni na cakacaka. Siga cava? Siga. Siga ni siga ni sucu. Double time. Kaya sa kai tiko kina vei kemudrau na tiko qo, e? Io. Dua na ka na moku ya drau cakava tiko. Ke sega, sa tukuni ga me sa, koto ga mai na nomu vale, me. Io. A via muri. Iko, no? Ia, siga ni sucu toka ga i vale. Oi, okay. Sa vinaka me da siga ni sucu tu mada ga vakavuvale. Io, dina sara. Na gauna qo, na gauna ni siga ni sucu da tiko mada ga vakavuvale. Dina sara. Veita, kerekere sa kakua na qai vaki, qai vaka, qai vei ira na weka ni baleta ni na yaco mai e dua na leqa ena nomu vuvale. O kemudou sara ga drau na walia vuvale. Dina sara. Dina sara. Sega ni na qai mo tavale, o yaca, o tamadra levu, o tamadra levu. Ena sega mai dina. O iko, sega, eda veiwalitaka tu, e? Io. Me da dau qarauna vinaka na noda bula, vakabibi na noda vakatulewa, e? Donu vakavinaka. Na nomu vakayagataka na se levu da raica tiko era sa kacivi tiko na nodra bula. Dina sara. Vakavinavinaka o iko vata kei au, vata kei keitou, keitou vakavinavinaka ni da veitokani tu. Ni se soli tiko na icegu ni bula mai vua na taukei ni bula. Dina sara. Isa. Au tara qo sa cau ira dua na veleti ni soli. Vakabula tale vei kemuni na suka tu na roca, vei kemuni na vodo tiko na minibus, kerekere so sa dau. Ka sa voli gunugunu, e? Ia. Sa veisiga ga gunu. Vaka nikua. Rogoca, yaco mada i vale. E? Yaco mada i vale, yaco i vale, lai vakabula mada vei Na, vakabula vei Ta, reguci Na, reguci Ta. Oti sa qai, ina Na, dua tu mada vei kedaru na beseni. Sa kua ni sa gunu tu ga vata kei tavale ena veigauna. Na nomu tama ga qarauna mo kua ni sobu cala. Qarauna na balavu tu. Cava na nona? Sega. Ena yaco mai na sobu cala, e? Kila koya, me toka sobu cala. Dua na turaga ni Vanua Levu a vodo ena minibus ga qo, minibus stand. Minibus stand ga i Suva qo. A mani vodo koya, qai vodo vata tiko, dabe tiko vaqo i yasana qo, na dabedabe rua. Ia. Dabe tiko i yasana rau na veitinani. Qai o tinani wane se vavalailai tiko. Se vakasucuma tiko na luvena. Vakasucuma tiko loma ni minibus, a toso sara na minibus. Toso, toso, toso tiko na minibus ya. A vuki, watch, watch, ko na turaga ni Vanua Levu qo, vuki ki Viti, sa vuki tagi tiko, e? Na tagi ni gauna qo, e, robota sara tiko na minibus, na kena rogo levu. Tagi, se baci tagi. Sa, na gone, sa rai tiko qo, ko na qase ni Vanua Levu qo. Rai, o koya dodonu me lai sobu ko i valelevu. Toso sa baci. O sa baci, o sa baci raici. Sa vuki tagi tiko, a vaqo tina ni gone. Sobu, ko tagi tiko, raica na minibus, o iko vata kei daru vodo tiko na gone. Pepa, tiko malo, tiko malo. Daru vodo tiko na minibus. E, daru vodo tiko na minibus, tiko malo, ko ni tagi tiko. Sega na gone, solia ni vei koya na sucu. Tagi tiko ga, tagi tiko ga. Isa. Sa toso tiko na minibus. Sa lai vovoleka sara ni, sa lai siwa valelevu. Sa lai sigi sobu na turaga ni Vanua Levu. A wela, a wela, tiko ga, rai tiko ga vaqo. Sa toso tiko na minibus. A lai yaco sara, keda na lako ni sa lai dua na kiu i kea i Makoi. A lai dua na kiu i Makoi. Se vodo tiko o koya, qai sa baci tagi tale mai na gone. Sini bera koya. So, papa. O koya na tagi tiko. Raica na levu ni nomu tagi qo, rau sa mai yaco tiko i Makoi. Vinakata tiko. Papa, me baga tiko ni koya. A meu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ia vinaka na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena kemu ni vadromu siga nikua na Viti FM 92.2 FM, 92 FM, 92.6 FM, kei na 92.4 FM. E cava? E kamica qai kaci. Tiko ga me drau. E, keitou vakabula tale tani vei kemuni na sega ni dola wale se mai rogoca. Kakua ni vakaweleweletaka sa voleka na yabaki vou. Dina. Ka ka vaka yani ena veitikini siga eso, kei na veiqaravi eda na veiqaravi kina. Na bulubulu nei Joni. E? Na tevutevu. Na tevutevu, na vakamau. Na vakamau. Na soli. Na soli. E so sa tau tiko yani qo na nomu due date. Na ka kece au vinakata ni kemudrau mo makataka. O na makataka vakacava? Vola ni vula. Ia. Dodonu mo na tiko vei iko e dua na vola ni vula ni Viti FM. Ra na mai kauta ena 231 Waimano Road e Suva. Mai Korovou, vei kemuni mai na Vualiku kei Tailevu, e tiko ena Trinity Cyber Store. Qo na store nei Tony, vei kemuni mai Korovou ni kila vinaka. E tiko vata na Value Phone. Ke malemale, iko sa laini ga vaqo, withdraw nomu M-PAiSA, vuki e yasamu imatau, raica kina na vola ni vula ni Viti. E tu taucoko kina na kedratou itama na dau ni veiqaravi. Rau bau tu tale ga kina na marama rua. Marama rua, na marama rua. Vata kei na tikinisiga taucoko ni vakacagicagi. Mai na New Year's Day ki na Boxing Day. Rogoca, o koya e valid me 366 na siga. Kena ibalebale, mai na loma ni yabaki taucoko mai qo e valid tu na kalena. E 2 wale ga na dola. Mai Savusavu, ena Mori Motor Service Station. Kakua sara ni vakaweleweletaka, e a 2 wale ga na dola. Vakavinavinaka vei kemuni na volivoli nikua, nikua volivolitaki tu mai matai RB. Oi. Ena koro turaga levu qo Suva. Levu sara na volivoli. Siga Vakaraubuka volivolitaki tale tu mai kea. 2 wale ga na dola. Sa ra na nomu due date. Nomu due date marama nai. Iko mo na makataka rawa. Vata kevaka a cala, e a mo drau na raici vuniwai. What's wrong, doctor? Vaka tale ga kina na tikinisiga ni vuli, na nodra tekivu na luveda, kila ni a levu vei keda sa nanamaki tiko ga ena vuku ni noda marautaka ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Ia eso na vuvale, a qai ragole tiko qoka, sa da vavarau tiko qoka na siga ni sucu. Io. Sa vakarautaki oti tale tu na veika me baleti iratou na gone mai vale. Ena vuku ni volivoli. Right. Me baleta na vuli. Na nodra tikinisiga na luveda, na tikinisiga ni vuli, sa makataki tale tiko ga yani, vakamatataki tiko ena vola ni vula. So, e ka bibi toka me na dua na nomu vola ni vula ni yabaki ka tu mai. Right. 2025. Vaka vakaraitaka tiko turaga naita, mo sa na tekivu toqa yani kina na veituvatuva eso ena qaravi ena yabaki ka tu mai. Iko mo vaka qo, me vaka ga au sa tuvana. Isa lei. No, vaka na ni vinaka vei ira na Form 7, mataka, sa na out na result. Sa nanamaki sara tu ga qo na lewe i Viti, vei ira kece sara na gonevuli, Form 7, ena kena na out tiko mai na macala ni nodra veitarogi. Dua na siga ni sucu vinaka, e? Dua na siga ni sucu vinaka me ciqoma vaqo na siga ni sucu, double celebration. Vakadua. Right. Sa caka vata sara ga na kana ni nomu na pasitaka toka na nomu veitarogi, e? Right. Kena ibalebale, e levu vei keda, eda sa kakavaki mera pasi taucoko na gone. Vakadua. Na luveda. Nanuma, e sega ni rawa ni da na cakacaka taucoko. Dina. Dina sara. E dina na vanua e biuti keda kina na Tamada Vakalomalagi mo na veiqaravi kina. So e vakayagataka na nomu taledi, taledi ni qito, taledi ni lagasere. Kevaka o sega ni rawata na nomu veitarogi ena yabaki qo, tovolea tale. Sega ni dua na ka e dredre. E so mada ga, da dau kila, da dau beca tu na gauna ni vuli, e? Right. Era dau malumalumu toka beka na ka ni vuli, e? Ka ni dau ka ni vakidacala. Io. Ni ra yaco sara e dua na vanua cecere, e? Qori, dina sara ga. Va, nomu tukuna na malumalumu na ka ni vuli, qori, nanuma sara ka na boy ni Vugalei ya. A vuli tiko mai na koronivuli na Vugalei District School. Ka dina qo. Sa tukuna sara mai o qasenivuli dua na, qo se primary. Primary, na vamuri tiko ni via muri mali veitau. Qo na draiva ni basi ni DC, sa kila ni varogo tiko vei kemudou na tiko kece taxi drivers. Dou kila vinaka, gas loloa, LT7074. Vabula tiko ni vei kabani. Qo na vuli qo. A tukuna sara o qasenivuli. Anyone can spell the word banana? Eh? Banana, anyone can spell the word banana? Ra cuva kece tu. Io, e muri. O koya gone ulumalumalumu ga o koya, vaka ga iko tu. Vaka ga ni tukuna tiko. E koya gone ulumalumalumu. Na cat mada ga e cala kena spelling. Na cat, ni vola koya na cat, spell cat, koya vola cat. CUT. O sa vaqo cat ga o iko kabai. Qai sa tukuni, who can spell the word banana? Era cuva taucoko tu na gone. Sa qai lave li o kabani gone. Sa, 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 sa. Sara mai nona dabedabe i muri. A tukuna sara vua o qasenivuli. See, I don't want to see anyone to tease Emori again. Eh? Lia, lia. Kami tu tukuna sara vua lia, lia. Emori, bring your chair and your desk, come in front. A lave sara mai Emori na nona dabedabe. Sega ni dua vei kemuni kila na spelling ni banana. O Emori e sa na spell taka vei keda na banana ena siga nikua. Come here, come here. A lako sara mai Emori. Come and stand beside me. A tukuna sara o qasenivuli vua. Emori, spell banana. Qai kila tiko o qasenivuli sa kilai ira kece tu na gone. Sa qai tukuna o koya vei Emori. Vaka me tukuna rawa tiko o koya. Spell the word banana. B, B, B. Tekivu rawa tiko. B. Me sa tekivu Emori vua na B. Spell the word banana. Two, three. Sega ni bera kila Emori. F U C. A sega ni bera kila Emori. Cegu, cegu, cegu. Lako, lako, na mosa cata ki au. Sa na mai cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakavinavinaka levu tale vei Emori kei na nona spelling test. Vei Vugalei. O koya na lai siga ni sucu tiko ena koro. Io. Dua na roadblock me sa biu Vugalei. Ena cava ena toitoi ni qo. Vinaka vakalevu sara na Zero Bites. Vinaka vakalevu. Quality product of Punjas Biscuits. O yau Mika Qalobula. Alisi Naitokani. Elena Domoni Naitokani. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.